Diyos maray na aldaw po sa indugabos, mga tugang niya mo kay Kristo. Ngunyan iyo an ika-29 Domingo nin taon. Sa satuya pong pagpamibi, ibataman an mga minasunod na intensyones. Birthday blessing ni Yula Formalejo asin Mark Hiso, dulot ni Sis Purit Hiso. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi dulot ni Sis Celi Delgado. Pasasalamat as in special intention kan Robredo family. Pasasalamat para sa mga biyayang naresibi as in para sa mga kalag sa purgatorio dulot ni Sis Salvi Cabral. Pasasalamat dulot ni Dr. Mirna Paulete as in Mayra Buena Agua. Complete and fast recovery of baby Mary Naida Melis dulot Candicena and Prado family. Complete healing ni Nida Barde, dulot ni Norma Barde. Para sa maray na salud ni Rosalia Asense asin Villafuerte family, dulot ni Janet. Para sa safe asin good health ni Viel Maria Rodriguez, Maria Pidona Rodriguez, asin ni Jerome Rodriguez. Asin para man sa maray na salud ni Corby Arnaldo II, asin Cindy Compuesto, dulot ni Kanbunyag family. Para sa kalag ni Juliana, dulot kan Buenaogba family. Para sa kalag ni Hilda, dulot kan Bahamundi family. Para sa kalag ni Salvador, Antonio, Maximino, Marcelo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte and family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Juan, Barbara, Piamita, Skylark, Gualberto, Russell, Che, asin Eustaquio, asin para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Celi Delgado. Para sa kalag ni Christine Joy, Epifania, Antonio, asin mga kalag sa purgatorio, dulot Candicena, asin Prado family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Trina, Catalino, Asuncion, Nicolasa, sa Ines, Nimisio, asin Paulina, dulot kan Perfecto family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Brad Pau. Ang tema tango niya na Domingo, iyo ang tataramo nin Diyos. Ang tataramo nin Diyos, yaon sa banal na kasuratan. Magtubod kita na yaon ang katutuuhan sa Biblia. Ang mga nagsurat mga tao mananggad, alagad, nagsurat sinda na may inspirasyon asin pag-antabay kan Espiritu Santo. Magkasararo kita sa selebrasyon kan Eucharistia. Magkasararo kita sa pagtubod na ang tataramo nin Diyos, padagos na naghihiro kan sa tuyang mga puso, tanganing makamtan niyato ang balaog nin kabanalan. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Alfonso Grageda. Matindog na po ang gabos. Mag-awil asin magbasa na
po sa tuya. Diyos maray na hapon mong. Sumara ka naman, sinaki, at sin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristo ang kagornanta, ang pagkamot ka Diyos, at sin ang pagkisubaro ka ng Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako anta sa itong makasalan, nang ani magkanig kita magselebrar, at mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangnan tang Diyos. mahirap malugod ato ang Diyos na makakaman, asin pakapatawada ang sa itong makasalan, darawang kita sa buhay, na daing kasakuran. Amen. Mamibigit mo. O Diyos na makakamhan, asin daing kasaguran, burabod din kapangyarihan, asin karigonan. Tabangin kami makapaglingkod sa imo, nin mo ugma, tanganing maarog mi si Kristo na sa imo aki, sa mong kaguranan, na kaiba mo, asin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahadi, sa rong Diyos, sa panahon na daing kasaguran. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kang tataramon.
Kung tinabangan nin Diyos ang sa iyang banwaan na makipaglaban sa saindang mga kaiwal, kita man tatabangan nin mahal na Diyos na daugon ang karatan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Exodo. Uminabot si Amalek asing nakipaglaban sa Israel sa Repdim. Si Moises nagsabi kay Josue, "Piliun mo ang mga lalaki. Lakaw asin labanan mo si Amalek. Sa aga, matindog ako sa alituktukan bukid. Dara sa sakuyang kamot ang sugkod ng Diyos." Ginibo ni Josue ang sinabi sa iya ni Moises, asin linabanan si Amalek. Si Moises, Aaron, asin Hur, nagtukad sa alituktukan bukid. Mantang iniitaas ni Moises ang sa iyang mga takyag, an Israel iyo ang kagdaog. Alagad, kung ibinababa, nadadaog. Tinanglay si Moises sa pagparapaitaas kang takyag. Kaya nagkuanin ka po, pinatukaw si Moises asinan sa iyang mga takyag mag-ibong na kinakaptan ni Aaron asin Hur. Kaya nakaitaas ang sa iyang mga takyag sagkod na magsulnok an aldaw. Sa tarom kan espada, inubos ni Josue si Amalek asin ang gabos niyang mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang simbag po. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan. Ang kagibo nin langit, asin daga. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Ang mga mata, itinitingkalag ko sa mga bukid. Sain magikan ang tabang para sa ko? Ang tabang para sa ko, magikan sa kagurangnan, nakagibo nin langit asin daga. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Dai ka man lugod masingkog, dai magturog ang sa imong parabantay. Dai nagtutungka, dai nagtuturog ang parabantay nin Israel. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Sa imong bantay, asin limpoy ang kagurangnan. Yaon siya sa tuo mo. Sa aldaw, day ka mararaot kan init. Sa banggi, day ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Sa ikaduwang babasahon, madadangog niya to ang tataramo ni San Pablo kay Timoteo. Ipinahayag ni San Pablo ang kahalagahan kan pagsarig sa banal na kasulatan na nagpapahayag kan katotoohan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika, magdanay ka sa katotoohan na sa imong nanudan sa katinubod, huli taara mo kung si Isay ang nagtukdo kaiyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan na magtutukdo sa imo nin kadunungan para sa kaligtasan huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan, ipinasabong nin Diyos. Magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali asin pagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap asin andam sa paggibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Diyos, asin kay Kristo Jesus, na iyo ang mahukom
kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadana. Asin hulit ta, maabot siya, tanganing maghadi. Sinasadulta ka na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaigot ka sa pagpahayag kaiyan. Nasa panahon man o bako, magpaliwanag ka, makimaherak, magsadol. Gabos, ibuhon na may kahuyuan, tanganing makatukdo. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaipuhan na kita magdanay sa pagpamibi. Kung ini sa tuyang gigibuhon, aantabayan man kita kan mahal na Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kaguranan mapasaido. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan nag-usipon si Jesus ni sarong parabola, tanganing tukduan sinda na danay na mamibi, asin dahi mahalihan ning paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom. Sa sarong banwaan, na dahi natatakot sa Diyos, saka mayong ginagalangan na si Simon na tao. Igwaman sa banwaan na ito, ni sarong babaeng balo, na nagpaparabalik-balik sa hukom na ini, kulita nagahagad ning tabang sa kaso niya, tumang sa sarong kaiwan. Aloy na nagpapara sa yuma ang hukom. Alagad sa kahuri-huri, nagsabot siya, dawa day ako natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na si Simon na tao, alagad huli, day ako inuuntukan, kan balong ini, gigibuong ko sana ang sinahagad niya. Tanganing day na niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa ang kagurana, daw ganido ang sinabi kanukom na maraot. Dahil daw itatao ng Diyos ang katanosan sa iyang mga pinili na nag-aagrangay sa iya, aldaw banggi. Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa ida. Alagad padigdig kan akin ng tao, makakakuha daw siya ng pagtubod sa kinaban. Malay na bareta ni satong kaguranan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Nadaw ito sa hinot na babasahan ang tataramon nin mahal na Diyos na sinasabi, yun dapat tungkol santa ngunyan. Na ang tataramon nin mahal na Diyos nagdadanay, sagkod paman. Sa Old Testament,
Ang kaguranan nagtataram ako sa nasa paagi kan siya ang uso, pero sa paagi kad buhay ni mga tao. Nahilig tadigdi, kung ano nangyayari ka nakikilaban sa mga Israelita, daban sa mga Gentiles, mga pagano, na mintas na nakaitaas si kamot ni Moises na nagpapamibi ng gagana sa mga Israelita. Alagad, kung binababa ni Moises siya ang kamot, dahil tapaoy naman, nadadaog si mga Israelita. Kaya tinukudan na sana si kamot sa kaping kakaputan na sana, tangani dahil kababa ni Moises, ganta siya nangangarang sa kaguranan. Yan ang sarong lesson kan pagdadanay, maghapon, nagdanay sa pamibig si Moises. Igdi naman sa New Testament, sinasabi ni Jesus, itong balo na paulit-ulit, balik-balik na ba sa hukom, naghahagad ni justisya, nabangan siya, maski nga ni habo si juez o si hukom na magtao, alagad dahil ta napupurisaw siya, kapabalik-balik at babae naghahagad, tinawanan sa niya, sinahagad niyang justisya. Yan sa New Testament na. Siya nangyayari ka to, nangyayari ngunyan sa tuya. Kadakol na maray, ang makakapatuto kayan, na danay nagpapabibig. Saro na kayan, ini si Arnold Kirby, aki ni Mrs. Panang Binyas, nagtao kan college na gagamiton ko. Alin na pala dahil lang nag-announce na nagparapamibi na makakuha ng trabaho. O nakakuha ng trabaho, tulos-tulos na ginibo niya, nagbakal ng college, na yung pinagamit ako niyan, bagong college. Yan, nanay na nagpapamibi, sinibag ng kaguranan. Igawa man ng sarong tawa akong kabisto, dahil sa sarong aksidente, nabuta. Kaya tulong taon, puro aldaw nagsisimba, nagkukumpisal, nagkukumunyon, na may pagtubod siya, na makakahiling girarin siya. Pagkatapos kan misa, kan sarong katulong aldaw, kay katulong taon na, pagkatapos kan misa, bigla siya nakamati, ni dakulaon na kagmahan, na nakakahiling na siya. Duman sa misa, na ginigibo kan padi. Kaya tulos-tulos nagpasalamat, itong tawong ito. Again, balos sa danay na pagpamibig. Hindi sa Ebanghelyo tangon yan, sinasabihan kita ni Jesus, na dahil mawaraan ng pagtubod, o kaya dahil magluyan sa tubuot, kung kita nagpapamibig. Sinabi niya itong manunugod ka ng huwes, na habo-habo ko ta, kundi napirita na siya dahil ta balik-balik si babae naghahagad ng tabang. Lingon ta ang diferensya, duman sa maraot na huwes bagang ito na bumagtao ng justisya, saka sa tong kaguranan. Itong huwes, habo, na magtaho kaninahagad na desisyon kay itong balo. Alagad sa tuyan lang ito na gustong maray niya, kaya niya, asin gustong maray niya na itaw sa tuya ang anuman na tuyang hinahagad sa iya. Dawa pa kung minsan, medyo na-atraso o napipilitan kita na medyo magdanay na haloy-haloy na panahon bago itaw ang kaguranan ang sa tuyang hinahagad. Kaya perseverance, sabi ka sa English, stick to itiveness. Pagdanay sa tuyang pamibi, importanteng maray sa tuya. Sabi ng kaguranan, don't give up. Padakos sa tuyang pamibi, maski pa kung minsan garo, haloy, aday kita sinisibag kang kaguranan. Yan mahalagang adal o lesson na gustong ipaabot sa tuya na Jesus sa Ebanghelyo ngunyan. Dakol sa tuya kaya naharong katong lalaki na nagduman sa padi na may problema. Sabi kan padi, ano nga nagpamibi ka na? Iyo po nga nagpamibi nga ako. Pirang bisis kaya? Sarong bisis na naman po kaya. Sarong bisis na lago sabo na magpamibi, gusto na balusan tulos ting bahala Diyos. Kaya sabi kan padi, ngayon, dahil pwede yan saro sana. Kaipuhan ngayon na padagos kang magpangaji. Padagos kang magpamibi na dahil kang mawaraan ng kusog ng buot.
Araw ka sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyo mo diyan. Kaya ba kita mga Katoliko, dapat na magpamibi arwal daw. Ano ka mo nagpapamibi arwal daw? Morning prayer, evening prayer, prayer before meals, prayer kung may problema. Sige, prayer pag may problema, no? Pagkatapos kaya ano pa? Prayer ning pagkatapos kang problema, nagpapangadji pa mga kapong pasalamat. O yun, yan ang dapat. No? So, yan ang rason ko kita paulit-ulit no? Na nagpapabibi. Araw baga kan pagrosaryo ta, paulit-ulit. Na kita nagro-rosaryo, tayo nagad ta kay Santa Maria, danay kitang tabangan, sagod na kita magadan. Until the hour of our death. Kadeng pundo. Yun ang rason ko ta, nangangadya kita kan our Father, Amanya mo, give us this day our daily, sa itong kakanon sa arwal daw. Ang biyaya ito sa tuya arwal daw, kaya danay man sa tuyang pamibi arwal daw. Ano ba sa tuya, manunugod ka sa Misa, na yung pinakamakusog sa kabos sa pangadyon, pinakamahalaga, pinaka-sukol, ang halaga kan Santa Misa, ang kadaklon, nagkakudakol na nagsisiba, arwal daw. Asin kita kabos, at least, dahil malingaw na, Domingo lamang, dahil malingaw, ayan ang danay tang padagos na pagdulot ng pinakamagayon na paibi. The best prayer is the Mass. Pagkatapos na kita, nagdadanay sa pagpabibi. Anong nangyayari? Nagdadanay kita pagpabibi, nagiging kita masarani. We become closer to God. Dahil nga ni kayan. Kaya dahil kita mawaraan ng pagtubod. Tagaro kita itong aki na paulit-ulit tagahagat sa Ama. No? Maski baga nagpaparahabo-habo ko minsan ng Ama, pero pag-abot ka na oras, tinatawa magiranay. Kung mareman ang hinahagad ka na aki. Puro na, kung tinatabangan ka ina, na naghahagad. Kung kitang ina, nagtatabang sa tuya. Kung kita naghahagad sa tuya lang itong Ama. Santa Maria, all the time, nagtatabang sa tuya. Kaya nga ni, ang sa tuyang adal ko niyan iyo, adahin ng God, mawaraan ng kusog ng buot sa pagpamibig. Dahil kita malingaw, na igwang pakusa ng sarong pangadji, sarong klaseng pamibig. Igwang apat na klaseng pamibig, pakusa ng saro, pakusa ng puro hagad. Kaipuhan, mag-umaw. Praise God. No? Pag-umaw kita sa mahal na Diyos, na yung kaglalang nagtatuya kang kabos na bagay. Praising God. Ano pa? Paghagad ng tawad. Na kung minsan masikadakol ka pigabiyaya sa tuya, pigtataw sa tuya mga biyaya, dahil kita nakakarumdom na paghagad ng tawad. Na kita pala igwan ng pagkukulang. Asin pagkatapos kayan, dahil kita malingaw, ano ka ginibo, katong ni Antonio, sa kudan ni Garby, na kita magpasalamat. Prayer of thanksgiving. Kaya praise, asking pardon, asking help, and thanking God. Yan sa itong gibon sa pagpapahibig. Tangali na kita man, araw ka nangyari kan enot mga panahon, araw ka nangyari panahon ni Kristo, araw man kadako nangyayari ko niya na panahon, sinisimbag ni Mala Diyos, at sa tuyang danay na pagpapahibig, asin kita lalo kitang nakakarinig sa iya, dahil kay ni. Matindog po. Minatubod ako sa sarong Diyos. Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman hulikan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo.
Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit nagtutukaw sa tuo kan Ama asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Si Jesus nagsabi sa siya mga disipulos, "Nakaw kamo sa bilog na kinaban, irukyaw ang maray na bareta sa gabos na linalang. Agadon ta sa Diyos, sa tuyang Ama, ang sayang bendisyon, ang misyon kan simbahan. Asin mamibi kita, kaguranan hinanyuga, ang samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, maging tunay na sakramento nin kaligtasan para sa gabos na katawuhan. Mamibi kita. Kaguranan hinanyuga, ang samuyang pamibi. Tanganing sa bilog na Pilipinas, maguntok ang pagsiriplangan asin pag-iriwal-iwal. Makamtan ang biyaya nin pagkasararo sa katotohan asin katanusan. Mamibi kita. Kaguranan hinanyuga, ang samuyang pamibi. Tanganing makamtan ang katuninungan sa bilog na Pilipinas, sa satuyang mga puso asin mga harong, asin sa inman kita paduman. Ang pagkasararo asin pagkaburunyog, iyulugod ang balaog sa to ni Diyos, na dapat tang hinguwahon. Mamibi kita. Kaguranan hinanyuga, ang samuyang pamibi. Tanganing ang satuyang gobyerno, asin mga tawo, marahay na makapagbaklay pasiring sa pag-uswag, paghirahay asin pagbago kan Pilipinas, minsan kaniguan ang mga kaulangan. Mamibi kita. Kaguranan hinanyuga, ang samuyang pamibi. O Diyos, buot mo na ang gabos na tao, makaligtas, ang liwanag kan sa imong ebanghelyo, makaabot man lugod sa bilog na kinaban. Ininagan mi sa ngaran ni Kristo na samong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Una
Matindog po. Magpamibig mo, matugang, tangalan sa ko, sinuatang, ako manlugod, kan Diyos na mga makakaman. Ako un manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Diyos na kaguranan, ako ay sa mong atang, awan sa mo ang sa imong pagkamot, asin kapatawaran. Labay kaming makapaglikod sa imo, sa bilog may buhay, uliman sa Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mapa sa ino. Asin sa saimong espiritu. Ita sa mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos na sa tong kaguranan. Maninigo asin dapat. Ito maninigo sin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dana ay ahimisan sa in. Magpasalamat kami sa iyong kaguranan. Banala ma, Diyos na mga kamaday kasaguran, uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ng tao. Sa pagtiyos, pinara niya ang samong makasalan. Sa pagkabuhay liwat, ali sumagadan, binugtak niya ang agihan pasirin sa buhay na dahil kasaguran. Sa iyang pagsakat sa langit, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaibakan mga angeles, asin santos, nag-awit kami sa imo, kan imno, ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kaguranan, ikalangga da banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaya ni mahatang namin, di kami, pabandala ka na abon ka sa iyong Espiritu, nanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, at sa mong kaguranan na si Kristo. Kasya sa rugali na buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinaw siya madisipulos na sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakaan kay ni. Kay ni ang sakuyang hawak, ni dudulot para sa inyo. Siri man pakapamagi, magkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, inaon siya madisipulos na sabi, mag-ako kang mga bos, asin mag-inom kay ni. Dahil ni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhan nido sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
nagrurumdum siya ang pagkagadan at siya ang pagkabuhay liwat, nagdudulot siya ang magkaguranan, kang tinapay ng buhay, at siyang kalis ng kaligtasan. Nagapasalamat at pinapagkanig mo na makatubang at siyang maglingkod sa imo. At siyang nakikimaya na kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Yung dumakaguranan sa imo simbahan, na kalakob sa bilog na ginaban, tanganing malabos po siya sa pagkamot, kay baka sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, kasing kabos na klero. Siring man, yun dumasa sa imong pagkaherak, at sa mga tugang na nagturog sa paglaam kapag kabuhay liwat, at sinang kabos na mga gadan. Dangan nakuha sila sa liwanag at sa imong nalawgon. Kaya ragi kami kabos na mimibi kami, kaning kaiba ni Santa Maria, Birna Ina ng Diyos, San San Jose, sa esposo, kan mga banal na apostoles sa siyang kabos na santos, na kaito pa, nakapagayagaya sa imo. Pagkanig umaging kairas, kan buhay na dahil kasagkuran. Pag-umaw, asin magpamurawag sa imo siringan, ulisaki mo ang si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa kabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Tagduhaan ka man nakakaligtas na tugon, at siya pinatuod ng Diyos na kagalian, nangangas kita ang magsabi. Gawa kami sa kabos kumaraw, namimibi kami kaguranan. Umarasan sa mga daon niya ang katuminongan, tahanin kaming natabangan at sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan magbang paglahom, asin pagdatong, kan sumong paraligtas na sa Jesu Kristo.
Kristong kagurahan, ikaw nagsabi sa mga apostoles, katuninongan minawalat ko sa indo. Ang sa ko katuninongan tinatao ko sa indo. Ari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya mapatunino, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na ubuhay asin naghani, kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katinongan kang kagurahan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinawang kamo ning katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Huya ang kordero ka Diyos. Huya nagpapara kang makasalan kang kinaban. Panada naman napod sa pumagi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibigil na. Kagoronan, muli kani Eucharistia, sa mong hinako. Pagdoy kaming magmahibod sa imo, kasi maglakaw sa dalan, pasiring sa buhay na dahil kasagoran, muli man sa Kristo na sa mong kagoronan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Alfonso Grageda. Ang satuya pong mas sponsor, CRC-LLFCC asin Leonarte Family, asin ang choir, Youth Choir. Pasalamatan taman ang satuyang lectors, asin lay minister, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Salamat po. Siringman pasalamanan taang management and staff kan PBN-TV5 asin kan Birds sa padagos na pag-air kan Misa Nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN-TV5 asin sa Converge Channel 10. Siringman po, iniimbitaran ang gabos sa ginigibong prayer meeting kada Webes alas 6:30 hanggang alas 8:30 nimbanggi. Digdi po sa CRC Center, kataid lang po kang Archbishop's Residence. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagoronan, mapasendo. Asin sa saimong espiritu. Binisyan ka mo kan Diyos na makakamahan, ang Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Nakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Let's praise the Lord.